Live it, love it. Kunja kwacha siku la tsopano zakale zapita usatsalile ndizachikale peza GOtv sangalalo banja lonse. Pamene kuulutsa mawu ndi zinthu zisasindila ku digital. Digital TV ilikale pa digital. Usatsalile ndizachikale peza GOtv sangalalo banja lonse. GOtv ya aliyense, sangalalo chosalekeza. Zithunzi zake zimaoneka ngokongola komanso zimawala. Machanelo ndimbwembwembwe, aliyense asanka kukonda kwake. Mtengo wake iwatsikanso imapezeka Blantyre Mzuzu. Toka, toka, toka. What do you, what do you? Zikopo, zikopo. Kaimangirieni kaya. Ndikaimangiri apo. Takaisiyeni kaya. Ndangasine medinagwirize namuti. Ndiyeni kuti mukaimangirire apo. Nangasiyaona kuti muna ndalama zomusaje noka. Kumutenga. Kutoa chanuchi. Ambuzi jandi imene ijatu. Pachamuna mufuna mbuzi. Mbuzi yaje. Ndimasenda mwene muna munena kuti mufuna mbuzi. Eh. Ndiyeni kunena kuti mukufuna ndalama zingati? Ha? Mukufuna kodi kwa ine mukufuna mutenge ndalama zingati? Pa 8000. Mukufuna 8000. Ndiyathazi. Ndiye usiku munabwera uja mabweraso kuzatenga 8000. Usiku ine ndabwera usiku. Ye Jacobo. Musaone tungati kapena zimene inu mukupanga inu simukuziwa. Pandipesa zimandibwetekatu. Izi tindikuononga pano zini ndalama. Pandipesa iniyo mafika saizi yofuna kuti mundipe. Mafika saizi zimene ineyo ndikupheni inu. Zonse zimene mukupanga ineyo ndikuziziwa. Zoti chani? Musantenga tu ine ngati ndine mwana. Zimene mabwera inu usiku kuno kuzaenda pamwamba pa nyumba apa apa ndikuziwa. Mwabwera usiku mwayenda pamwamba pa nyumba apa. Mwaziwa kuti ine ndinapita kukagula GOtv. Ndipo inuyo mwabwera mwayironza GOtv yanga. Ndaononga ndalama zambiri. Ndakagula GOtv. Lero GOtv mwayironza. Ndakulakwira niya. Ndikubuza kuti ndakulakwira niya ndi makombano. Mukandilose ine ndakulakwira niya. Ndakulakwira niya. Ngati ndinase mukufuna kuti ndikwatire kwanu kuno mukanandiuza ndikanakukapasa kwatirako. Lero mufuna mundiphe. Mufuna Amayi. Amayi. Jacobo ndakulakwira chani usiku wabwera. Wena mama mapalanda. Hayi we. Iyo ndiyo. Iyo ndiyo sikutani. Sikugwira. Eriyo. Eriyo ndiyo sikugwira. Amayi. Ndalama zanga ili. Zakupita ndalama zanga. Kodi wini? Jacobo ndakulakwira chani Jacobo. Wini. Ine pakutenga kandiwe zanga. Kupuka ndakulakwira kotini. Ndakulakwira chani Jacobo. Winiko. Winiko. Iweyo unanza kuti ufuna mbuzi, ndikubwese mbuzi ndija, ndiyo kundipasa ukundipasa ufiti. Go TV yanga sikugwira. Ndagula Go TV kuplanta izu, sikugwira. Wairoza ndiwe kutoko iyo ndi filimu ufuna uone ngati kuja ni Go TV yo ikugwira ndi filimu. Masenga ako amene wapanga yo usiku ngati agwira ntchito. Ndakula chani ine kuti kulemera kwa ine kale ngati muzimu ine ngati ndikuchita muno ndisamutokeze Mulungu. Ananga alephere kuona Go TV chifukwa cha iwe. Sakuti ngati iwe sunairoze Go TV, Go TV yala kachani popeza anthu ena madera awo akuonera. Ngati sunairoze ikuone sikuoneka chifukwa cha Ayi. ngati sikuoneka. Ah, ah. Inuyo mmene makagula Go TV kumenekoko, mmene mmagulako munawuza kuti mukubala nawo kuno? Mmene timagulamo Iyayi. nangopereka ndalama. Iyayi. Sinagwirizana kuti ndibwere nayo kuno. Chiyeni ufiti ndichoseni awiri pa ufiti ndichoseni. Go TV mwagulayo, kumene kuli tower chuje chije chimatenga mapikicha a Go TV, mene anazala a Go TV ku Blantyre pa phiri la Mpingwi, kuchoka pamene popo imaoneka 60 kilometers kupambana 6, about 60 kilometers. Koma kunoko ndi kupambana 60 kilometers, kuno singaoneke. Ngati magula kulilongwe, kulilongwe kuchokera kumene kuli tower kulilongwe kuja ku Capital Hill kuja, mwerenge 60 kilometers ndi kumene Go TV imaoneka. Ngati kuli ku Mzuzu, kwambira pamene pali tower ya Go TV ku Mzuzu Technical College kuja, werengani 60 kilometers. Tsopano ine- Kuchayembekezani. Ndikanadziwa. Ku Mzimba sikaoneka. So ndikanadziwa bwanji? Iwo anango tinangopasana ndalama. Eya. Kenako basi andandipasa ndalama. Eya. Sina sanandiuze iya. Vuto lili ndi ena, osakala onse, ena mwa ma dealer kapena ma agency a Go TV amene anagulisa Go TV, chifukwa choti asanampase munthu, asanamugulise, azimfunsa kuti chewe anakuza kuti awiniko mwachokera kuti, ndiye mauza kuti ndachokera ku Monkey Bay, ndiye akuwuzeni kuti iyayi, ku Monkey Bay Go TV sikatali sikaoneka. Ngati kulilo kuli kulilongo, afunse mwachokera kuti, akana kuti achokera ku Kasungu, anene kuti iyayi, ku Kasungu sikaoneka. Ngati kuli ku Mzuzu, mwachokera kuti, ndachokera ku Mzimba, anene kuti ku Mzimba sikatani? Sikaoneka. Komano muzinda musite mokhamwe kuoneka. Mmene mukuzungulira 60 60 kilometers kilometers. Kuti wako pa office pawo ndi apa, Eya. pamene pali tower ndi apa, Kuchoka kuyenda pamene pamene popo kupambana 60 kilometers. Amati radius ya 60 kilometers. Oh. Tsopano kuno konde ndi kutali. Kuno kwapambana 60 kilometers, ndiye kuno singaoneke. Komanso tupaja musadandaule, Go TV ainachewo amanena kuti paja inayamba ku Blantyre, ndiye anthu akulilongwe amadanda, nanga kuno yafika kulilongwe, nanga ku Mzuzu naso amadandaula yafika ku Mzuzu. So kumadera kwinako, kumadera kwinako posakhalisa pa Go TV ikhala paliponse. Ukulankhula ngati kamene wamagwira ntchito konko. Aa, ine namva konko. Basa mwananga amagwira ntchito konko. Eh. Eh. O, madera ngati ano ayifikako eh. Kuno izafika. Koma Koma munachala kuika ndi chimenecho kuti dealer eya. sananene. Kumene anu kumene magolo uje Go TV sanakuze kuti mukukhala kuti. Ndi udindo wawo. Ndi udindo wawo. Tsono ndiye mundibwezeratu. Iyayi. Mundibwezera misozi Ah, yanga. ah, ah, ah. Undibwezera misozi yanga. Go TV. Live it, love it.